Tebak ya, tebakan apa yang garing? Tebakan garing. Oh iya bener juga. Ayo, saatnya kita bermain tebakan garing. Dan kali ini kita akan bermain tebak-tebakan barengan sama Andin. Hai. Hai. Hai, yuk kita mulai. Ya, Yang pertama, penyanyi apa yang sering gak sadar diri? Penyanyi luar apa? penyanyi luar apa penyanyi Indonesia? luar? Lokal. Lokal. Nyerah deh. Nyerah deh. Penyanyi yang sering gak sadar diri itu Pingsan Mambo. Wah, pingkan. Ya, Ku tatap dua bola matamu. Lanjut. baiklah. Yang kedua, ikan apa yang bisa terbang? Ikan terbang. Ada kan Indosiar? Memang ada. Cuman kan ini jawabannya nggak kayak gitu, men. Iya, iya. Ikan yang mau dikirim dari satu negara ke negara lain melalui kargo. Salah. Jawaban Anda itu ribet. Ya udah, nyerah deh. Ikan yang terbang itu lele lawar. Lele lawar. Kelelawar. Klewer. Lanjut. Lagi ya. Iya. Hewan yang paling sederhana apa? Ayam. Salah. Kucing. Kenapa lo jawab ayam? Apa alasannya? Pokoknya hewan aja. Nyerah. Salah. Ya. Hewan paling sederhana adalah ala kadalnya. Ala kadalnya. Oke. Lu dong, men, kasih, men. Tebakan ini berhubungan sama geografi. Benua yang adanya di tengah-tengah itu benua apa sih? Benua. Benua apa ya? Ayo yang di tengah-tengah. Benua Afrika, Salah. Asia. Salah. Apa dong? Apa? Benua yang letaknya ada di tengah-tengah itu adalah benua Antarktika. Jadi dia di tengah-tengah. Antartika maksudnya. Iya, itu dia. Baiklah.